Alors, salam alaikum. Alors, à travers cette vidéo, on va montrer comment on utilise le Fluent pour déterminer la DTS, et la distribution du temps de séjour. Donc, premièrement, on commence par le Fluent. 2D, rand, donc, on ouvre, ok, نفتحوا Fluent. من بعد راحوا file, ok, read, case, parce que on a enregistré case. Donc, نفتحوا في case. Dans le bureau, راحوا le dossier conduite. Voilà. Donc, on a conduite case. Très bien. Donc, نديروا aussi check. Ok, أنا عندي شوية ثقيلة parce que l'enregistrement plus le Fluent c'est très lent. Ok. Alors, هنا c'est très واش ندير انت من بعد دير define دير models. ok, ودير radiation. هذه تكليكي على radiation discrete ordinates. هذه ordinates voilà, ودير ok. Donc là tu dois changer quelques paramètres pour le matériel. Donc tu as c'est kérosène, voilà. Donc pour le matériel généralement c'est l'absorption coefficient, coefficient d'absorption. On va dire c'est 2 ou 3, on va dire 2. Tu cliques à la change create output. Aussi il faut define تروح boundary conditions, تروح la paroi inférieure. La paroi inférieure تاعك انا كتبتها اي انف، انت عندك inférieur. ندير set. alors pour radiation هنا تكتب على radiation دير boundary condition type دير semi transparent et ودير les radiations à peu près تكتب 25 ولا 20 mètres watt ou 25 watts par mètre carré et tu fais ok close. alors الاولى انني في الموديل سولفر لازم تكون ستيدي واكتيسيمتريك كيما راهي، وفي السولف عندك فلو سواير فيلوسيتي الانرجي ديسكريت اوردينيتس. اوكي très bien. donc même في الانرجي tu fais ok. هنا on va faire initialize, on va initialiser le programme تاعنا close. on va dire نديرو iterate. ok. كما درنا on fait toujours généralement je fais 450. alors plutôt avant ça avant je dois vérifier les paramètres تاع l'entrée. مثلا شحال عندي l'entrée هنا قلنا 008 هكذا 00 je sais pas 005 مثلا je prends 005 à l'entrée. ou في l'inférieur momentum عندي 950. donc j'ai 005 ou 0, voilà, pour ça. Close, très bien. Je vais initialiser. Non, c'est pas passe, mais initialiser. J'initialise encore une fois parce que j'ai fait des changements. Et on va dire iterate de 450 ou le YASP. Voilà. Et là, je vais attendre les calculs théoriques. Ok, très bien. Voilà, maintenant j'ai terminé, lorsque le programme a terminé à 450, ok, on a un chauffe contour à stream function, donc display, contours, prochain, on va dire velocity, on va dire stream function, alors display, qui va ok, très bien. À partir de là, je vais, l'image je peux l'utiliser dans mon fichier. Et aussi maintenant je vais faire la radiation. Donc la radiation et incident radiation display, voilà. ok, c'est clair, très bien. donc là c'est bon. Là c'est pour le profil de vitesse. Et on a pour le cas de je sais pas, j'ai oublié, c'est Taylor Kuwait ou c'est velocity et stream function. Attendez, à peu près ça c'est Taylor Kuwait, ok. mais non, c'est posé Taylor Kuwait quand même parce que كاين هنا c'est des lignes نشوفوا فيهم مازال في البوازي. donc c'est un posé Taylor Kuwait. donc très bien. alors donc à partir de là انا عندي البروفيل. donc j'utilise هذو les contours في الفيشي تاعي. donc ندير التراسير هذاك تاعي.
لو تراسير واش ندير بريميرمون ندير ديفاين يوزر ديفايند التحتانيه وندير سكالارز نلبس على سكالار هذه تعطيني 0 نزيدها 1 هنا وتحتها ماس فلو ريت فوالا اوكي. نعاود نولي ديفاين ندير موديلز وندير سولفار هذه الاولى كي نكليكي نحي ستيدي وندير ان ستيدي سي كلار باسكو اون فونكسيون دو طون ندير اوكي. اوسي في الماتيريال اوكي je sais pas est-ce que alors انا با نعاود je vérifie برك mon scalaire c'est bon voilà comme ça très bien. يروح define materials وندير عندي UDS l'UDS je dois la définir c'est 1 E-07 ولا E هكا ولا E minuscule E minuscule. Très bien. Materials, le matériel, kérosène, تحتانية complètement, c'est UDS diffusivity edit نكتب برك parce qu'on a UDS 0 نكتب E 1 E exponentielle يعني fois 10 puissance moins 7 voilà c'est pas exponentiel juste ندير toujours change create on close نعاود نولي define نروح boundary condition ندير في l'entrée ندير spécifié ماشي flux mais il va faire une valeur et l'entrée je vais faire 1000 ok le velocity inlet on va dire ok close. donc là maintenant في solve ندير controls solution la solution نحي كاع هادو ونخليه غير user defined scalar. bah si tu veux la mettre en second order ok من تحت user defined scalar وندير ok. نزيد solver نروح المونيتور ندير ريزيدو بلوتو ندير سيرفاس في المونيتور ندير سيرفاس تخرج كوم ندير 0 نديرها 1 مونيتور 1 ليتيراسيون نديرها تايم ستيب في الديفاين افون سا دقيقه قبل ما ندير ديفاين جو كلوش سور هادو اوكي نكليكي عليهم وندير ديفاين. الوغ ماشي بريسيون مي جو فير يوزر ديفاين سكالار هو اسمه سكالار 0. La surface c'est out la sortie وانا ندير area weighted average وندير flow time وندير اوكي بصح حاجه لازم جو فيريفي كو دو ما كوندويت ما باش نوري لا كوندويت هنا ولا كوندويت لازم يكونش عندي هذاك مونيتور اوكي باسكو يتخلط فوالا عندي ها وعندي ديجا تاع قديم دونك جو في نحيه باسكو جو سوي en train d'enregistrer un moniteur وحدي un moniteur جديد moniteur سميتو c'est clair. très bien à partir de là solve ندير iterate ندير 10 هنا 10 time step says 10 au number of time steps on va faire 50 et je vais faire iterate voilà ça vous l'avez normalement عندك انت يخرج لك comme ça. Le terrain est un petit peu, mon PC il est un petit peu lent, au trail. Ok, je peux pas le faire parce que c'est au trail, parce que je suis en train d'enregistrer en même temps. Très bien, c'est bon. Ok, très bien. Close, mais le dessin, donc le dessin, soit tu l'utilises, soit tu n'as mais تخدم كما درنا بالوريجين طلع لوريجين او عندك لوريجين تاع عندي 8.5 اوكي لوريجين تاعي نروح لهادي 1 2 3 فليشة في الانتيريور باش تعرف يعني اوبن اوكي امبورتي يعني تروح لا كوندويت ومونيتور هايديك ودير اوكي وبرير يقرا هو هاوليك بياخذ لنا ليا هكا اكس اكس و بي واي سيليكسيونيهم للزوج افيك لا سوري وتجي لتحت وين كان عندك لاين هنا لاين تكليكي تعطيك لا كورب صاروا لا اخي درناها ياك خلينا لا كورب هذيك دوبل كليك في تحت فروم 0 تو منا ابلي وهذه طالعه هنا كليكي هذه فيرتيكال فروم 0 تو 1000 ابلي
ou title and format. Bah ça c'est notre parce que là dit قديمه version تاعي قديمه هكا. show ديروا known et known appelé, ou l'autre côté show ديروا known et known appelé. اوكي فوالا خلاص انا تكتب طون لو تايم يكتب لنا. اوكي خلينا تدير الاناليز هذيك اناليز ودير الفيتينغ non linear curve fitting open dialogue هكا باش تشوفها بور هماك هنا في الاوريجين بيزك فانكشن دير اكسبونونسيال وفي الفانكشن دير اسيمبتوتيك 1. اوكي انا ما يخرج ليش جو سي با باسكو ماهوش مليح صح ما يخرج ليش عندي انا. اوكي انت يخرج لك بيان با اي تو كونتيني ومن بعد دير فيت يخرج لك طابلو اكسيتيرا. تري بيان سي با سا لو بلوز امبورطون. نحي هذاك كاريمون. اوكي تري بيان. دونك ماتون كيفاش نديرو الاخر. الوغ نعاودو نديرو define user defined function interpreted browse. الوغ في البراوز نعطيلك هنا udf 03 هاوليك open فوالا هذا فوالا il est en train de lire. très bien. alors هذا l'udf اللي عندي هذا l'udf هذا. alors l'udf كيفاش كيقولوا comment il est écrit. alors bon je vais faire هنا open je sais pas desktop je vais faire conduite udf 3 c'est ça. alors n'importe quel voilà all files tous les fichiers udf 3 هاوليك هذا فيه غير لو تروك فيه غير لو فوالا begin flop فوالا. خدمت بالاكس انا supérieur if خدمت if فوالا و return source je sais pas هاوليك بصح شنو لا فالور تاعو ديت 1,2 je sais pas alpha 1,2 ou i égale 7. bah je peux نعاودها égale على je sais pas خليها comme ça. alors alpha 1,2 ou i 0 égale à 7 etc. ok très bien. هذا هو l'udf 3. donc هنا ندير define نروح ندير لي conditions نروح fluid كي على fluid من ثاني با وندير 7 فوالا ماشي راني في الكيروزان وندير source terms. لتحتها نحبط نلقى user defined scalar في النون نروح udf وندير اوكي فوالا وندير كلو. donc maintenant ندير الاخر je vais faire la désinfection. alors راح تكتبوا الاتيريت راح ديريكتومون وندير اتيريت شاك فيه يخرج لي. donc c'est très lent راك تشوفوا فيه un petit peu très اللي يجيك بزاف très الحساب parce que maintenant il est en train de calculer le terme source en plus. on a vu que عندي un enregistrement en plus et mon micro ماهوش très performant donc شوف كيفاش يشوتي directement parce que alpha égale 1,2. ok alors 1,2 c'est très puissant, c'est-à-dire que faut pas faire trop alors donc vous voyez que 1,2 alpha parce que كي نعاود نولي alpha هنا alpha 1,2 c'est très puissant. donc انت دير مثلا كيما انا درت مع الاول تو فيكس اي 0 ولا مع الاول تو فيكس هذه ايكال 8 مثلا ايكال 8 ودير انجستري هنا هذه دير انجستري هنا ومن بعد ذاتك هنا تعاود تقرا نحبسوا هذا كاع اوكي فوالا هذه ومن بعد ذاتك تعاود دير define user defined function interpreted directement interprété. هاني بدلت لا فالور هاني قريته encore une fois parce que c'est clair. هذا معك هاني chaque fois que tu alors مثلا باش تعاود انت درك باسكو باش تعاود لازم تعاود من درجة جديد تعاود من الاول اوكي يعني pour chaque valeur ديرها تاع الفا ما تنجمش تكمل c'est-à-dire maintenant حنا maintenant on a في مقبله 1,8 وخرجني هذاك الديس انا حكمون كوبي في مون فيشي مثلا حبيت ندير 8 ما تنجمش ديريكتومون تحط هذاك نو باسكو خلاص لو ديسان تاعك انت على باسكو صوف اذا تبدل جو سي با بوتيت يفون لفي لو مونيتور هذا جو سي با تبدلو ولا تنحيه ولا تعاود من الاول تعاود لو دي جو سي با مازال ما عرفتش انا اسكو الموني با
هذا لو مونيتور هذا il doit disparaître. Ok, parce que هاي شوف parce que هذا دوك ولا نزيد ندير هنايا راهي 8 شحال راهي هنا راهي 8 ونقولو يتيريت دوك يعني يتيري 8 شوف باسكو يبدا من لا دانيير يبدا من الدانيير ديسا فهمتها. دونك انا مادا بيا بريفير منا نديرك منا اون اوتر. دونك il faut refaire. انت tu peux lire هذا باك هذا واش كاين اي tu fais en fonction هذه 8 هذه 1.2 ودير الاخرى 8 اوكي. وشاك فوا في المونيتور عندك مونيتور انت باسكو تا انجستري في المونيتور. دونك هذه اللي درناها في المونيتور باغ اكزومبل شوف كي تكمل الحساب تاعك انت دير كونسل لهنا تحبس ودير كلوز هذه ما تلفتش هذه انت ديريكتومون تروح تاني فلو هذا لوريجين 1 2 3 هذه منا ودير المونيتور يخرج لك هذا تاعك هاولي اوكي. هذا الديسان الاول. كي تحب دير بور الفا ايكالا 8 تفتح منها نيو ورك بوك تفتح دوزيام خلينا هذه تخليها اوكي وزيد تفتح دوزيام هايلك الدوزيام تانيك 1 2 3 زعما كي بدلتها تفتح هايلك الدوزيام كراف زعما هذا ما يتشبهش لهذا. كيفاش دير ما داك هذا ديرو كوبي هذا كوبي سي با كوبي تجي لهنا تحطو كل ولا ديرو واش هذا باست هاولا عندك زوج اي تو في لو ديسان تاعك تسيليكسيونيهم باش يجيو كو ميم طون خلينا سون ايدونتيك انا هذا سي بور سا يجي et ainsi de suite, voilà, c'est clair. Voilà, je pense que je t'ai fait une vidéo, ok, s'il y a des problèmes, là, essaye de refaire tout ça, et on va discuter après. Aya, صحيت, aya, merci bien. Et s'il y a des questions, qu'il y a un Google Meet, ou là, aya, et on voit.